Nah, dalam sistem pencernaan ikan, jika diurutkan secara berurutan dari awal, maka makanan masuk ke dalam mulut sampai ke proses pencernaan dan selanjutnya sisa makanan yang tidak tercerna dibuang dalam bentuk feses melalui anus. Organ pertama yang berhubungan langsung dengan makanan adalah mulut. Organ ini merupakan bahagian depan dari saluran pencernaan, berfungsi untuk mengambil makanan yang biasanya ditelan bulat-bulat tanpa ada perubahan. Lendir yang dihasilkan oleh sel-sel kelenjar dari epitel rongga mulut akan bercampur dengan makanan dan memperlancar proses penelanan makanan yang dibantu oleh kontraksi otot dinding mulut. Pada bagian mulut terdapat ruang yang disebut rongga mulut. Rongga mulut berhubungan langsung dengan faring. Secara anatomis, rongga mulut terdiri daripada gigi, lidah, dan organ palatin. Fungsi utama rongga mulut adalah mempermudahkan masuknya makanan dan terdapat organ pengecap yang berfungsi menyeleksi makanan. Organ seterusnya adalah esofagus. Esofagus ikan biasanya disebut kerongkongan, pendek, dan mempunyai kemampuan untuk menggelembung. Organ ini pula merupakan lanjutan dari pharynx dan rongga mulut, seperti kerucut, bentuknya seperti kerucut dan terdapat di belakang insang. Kerana adanya kemampuan menggelembung inilah maka jarang terjadinya seekor ikan sampai mati apabila menelan suatu makanan yang melalui mulutnya yang tidak dapat ditelan. Pinggiran esofagus terdiri daripada epithelium yang berlapis-lapis dan kolomnar dengan sejumlah sel atau kelenjar yang berhubungan dengan esofagus pada beberapa genera. Terdapat gigi di tepi kantung esofageal yang menempel pada kantung. Seterusnya, organ yang kelima adalah lambung. Organ ini pula bermodifikasi menjadi alat penggiling. Lambung ini pula berukuran kecil tetapi dindingnya tebal dan berotot. Adanya lambung dapat dicirikan oleh rendahnya pH dan adanya pepsin di antara getah pencernaan. Seterusnya, organ yang keenam adalah pylorus, terletak di antara lambung dan usus depan. Pylorus memiliki ukuran yang kecil, menyempit. Fungsi utama pylorus sebagai pengatur pengeluaran makanan dari lambung ke usus. Organ seterusnya adalah usus. Usus merupakan organ yang terpanjang dari saluran pencernaan. Usus tersusun dari beberapa lapisan sel epitel dan otot. Sistem yang seterusnya, di belakang usus terdapat sistem rektum. Rektum ini pula terletak di antara katup rektum dan anus. Katup rektum yang merupakan penyempitan saluran pencernaan akibat penebalan otot licin melingkar mengatur pengeluaran makanan yang tidak tercerna dari bagian usus ke rektum. Rektum mempunyai struktur histologis yang serupa dengan usus. Namun pada bahagian lapisan mukosanya hanya terdapat sel mukus di bahagian belakang dekat area anus. Lapisan ototnya terdiri dari atas otot bergaris. Fungsi utama rektum adalah menyerap air dan mineral dan memproduksi lendir untuk mempermudah pengeluaran makanan yang tidak tercerna. Bahagian terakhir dari saluran pencernaan adalah anus yang berfungsi untuk mengeluarkan tinja. Bahagian ini terletak di belakang sirip ventral dan tepat di hadapan sirip anal. Bagi kaedah pemberian makan ikan, harga makanan pelet ikan semakin meningkat. Oleh itu, pengiraan pemberian makanan ikan perlu dilakukan dengan cermat. Pembesaran ikan bergantung kepada pemberian makanan yang mencukupi dari segi protein, karbohidrat, dan mineral. Kalau makanan tidak mencukupi, pembesaran ikan boleh terbantut. Oleh itu, pemberian makanan ikan secara bijak bukan saja dapat menjamin pembesaran ikan yang optimum, malah juga dapat menjimatkan kos makanan dengan mengelakkan pembaziran. Jadwal bagi kadar pemberian makan ikan bergantung kepada berat ikan. Sebagai contoh, bagi berat 7 hingga 50 gram,
diperlukan 6 hingga 10% daripada berat ikan, manakala bagi 51 hingga 100 gram diperlukan 5% daripada berat tubuh ikan, manakala 101 sehingga 150 gram 4% berat 4% yang diperlukan daripada berat ikan tersebut. 151 hingga 250 gram hanya 3% daripada berat ikan, manakala 250 gram dan ke atas diperlukan 2% daripada berat ikan tersebut.